Arong bang kopi pusi an vanve detlo ko ho. Van ai pu ko bang ta ton ke pulo hong ta jong bohore mang ta. Oi tike amun thai di phartu tan la yo chingkhan dati pika nangklem tu dapen mu nit ke ko kecho pate khok tan jong bohore de ko amun ta. Bais ko to dapen tan atulong lang mati ko kangchulu ko lang bang kachingkhan ni pok si ko kre detlo yo pu malo pen tai prok ru lap lo. Laju tema ko buklui to dai si nang puri plang chu dai lang le koson si kangchul po mati ko ni teme plang chuche bang nang kangchul che lang bo koson lo nang ke. Ais ko rong bang kecho si jong bohot tan mati ko laphan ke arnisi lin kep an pi data dor dor de lo ha phak to mason he lason tholo lake chosi arnisi lin kep an tum data lake arnisi phone pong thong cho det pu he ko. Ba lapu an an kecho ke non an ke netum pen te alang si akrom the na pu mati di non an ta chong di ason si chingkep dun let la. Suni mai tum je kaike den pharang pu verti ko de nangtum nangpu nang lang sila doror nge chinu bo nangtum ko ambak si bohi delo nangtum arnisi an lin kep an si chinu bo nangtum mani lin koi an chude bang long tum arnisi chinu bo. Konat lo ma ko netum lin kep lin koi an chudam ke ho nangthinlong mana na mehini kethom pen. Oi tike amun thai di nangthinlong thinlong ta jeni ta bini pru ko la yo. Chok dalang keme hai nephan aphan pupo mong phi nangtum nangji delo ko. Iko sir lahai lang ta nangji po oi tablo ma ho netum ne nem song tu chole nang ta. Oi tike amun ta panan ikthi manang netum ne song tu chole mati ko lahai ke next nang phan lo chinu bo. Chok dalang ko lapuson aphan putang pupre ke ho. Chuke chong thison ni mati ko nangpu eve ne he. Appointment point do mati ko non ne direct direct seng pudak leng teme. Ai so dang ta nang mahan aphan ne son puri non aning oi lak po. Ahol ni nang ipu ta. Nang hende usu la nang mahan aphan respect de tiri chinu bo. Pima nang mahan than laso lam la non. Po ma suta boklu engsi. Arjan bo lapu ni ning than pilam nang phan nang than ke. Chok det le. U silo nang thangun hai lang nang ni sar vot ho. To ni chokpo lahai lam ke la non mang ke an le chu ikrong nang ho. To ne nam po de. Hei krong bang laso jong bo mane chongthumi tan ko di. Amun si joklu tan bo kilu ka that bo ante laso pulo chongthumi nangkokji ko. O krong bang chenam ta laso mane ke itum si nang meng ni to ko itum nang member ado ke amu apai phan chethan lok he. Ni mahet mas meng ni de bulok ko laso mane ke. O krong bang laso mane ke itum lo si mekjang dun the son lo. Kroi nang ni ti. Anta ko apai phan si ha. Neke ne mahai tum lo si mekjang dun de pi hai ko. To ti nang idun tha pinong ve te ke kepheng ni pang ni pon so bisa la nukan dip he dip he si se le. La ta rai lo ko rong bang. Nong ve ke nephi pangpram ko ne pang ni pangpram po ek to nukan dip he nang pang ni khak khak na pat te ju nang chunu bo. Phopo boklui nang ta pinong ve te ke ne kepheng ni te ke nang pang ni plak plak si se le. Oi me hai, kopi lang chingvai mat kang dong ho. Oh, ong sar bo yo, ini net ko yo, chingvai tap lo. To ko jong bo ho, nang kopine kam dum ho, da an ke bang ke. Karti me hai, nangtum si nang meng ni pu. Ai kong sar, ladak ke adim da achar se pot, nang kaprek dum le idam rong, ladak ke itum bahan ni konjo, chingkin on ke de, nang oi rino. Than so de me hai, non nang kangsam dun na cheper ota melo ho. Ai, komunita ke thanlam arju ma, adim chingkin upati na aru thengme he, nang ta nang hem bo, kaprek kaprek adim bo man ko idam he, netum konjo dak bahan ni ko chingkin pikle da, nang mang ke da. Chok da lang keme hai nangtum ke, nangtum angson phanang lang silet ke, pirthe long nam thai bele. Karti ong sar, nangphan hedi AC question arju alam do ti. Kopi alam lo keme hai ho, pa-answer ke. Actually, nangphan ipon te alam ke nang bang menso, piti ko bipo alo ason, thon itum yang dung nang ingdum ile ke pulo, nangphan ipon po ke. Chok lo me hai, nangtum ta ko ampak si men prulo, mo chela ong ta, arnisi kin phan nang khau de chinu bo, kedam lo ni ta. O da, jong bo, dam thanang ta, de. Lasi ong sar, nang ngoi rino nang kaprek dum le idam lo de. Chok da lang keme hai nangtum song song ning keng no ke. Ong sar, dialogue mare ko ajo phiro lo ke ho, netum na meng tung ong an lo da, namo da. Kedam lo ne ta. Er me hai nang thung lang no. Pasimut pon tur ma ko amne ta arso mana. Ui tika. To rat atum pini video abang ke la-an le pangtong tong nang, lasi dome thangme kurvang thu, lasi mane atum subscribe kram subscribe na like share tha de ho lang nang dak sitame. Jongsi video langmesen pute hedi subscribe abang ke ber nangkok po bon. To kamali pini video abang ke pajut klong nang ho, netum ta meng tung lo, lasi kadokave ta good night lo de ho, chitima dovai lo. Lapen ke neli channel along subscribe atum an pame kardom pajirlo, lapen good night lo, lapen chitima dovai lo de ho, dome thangme atum meng pame kan lo de ho, kurvang thu.